Ég byrja á því að votta ykkur öllum samúð og minni á að kistulagningin er persónuleg kveðjustund nánustu ástvina. Og Sigurbjörg hefur lokið sinni vegferð og leið og við söfnum saman í sorg. Þá minnumst við líka ævi hennar með þakklæti. Við erum þakklátt fyrir minningarnar og það sem hún skildi eftir og gaf okkur. Ég vil á þessari kveðjustund lesa úr Davíðs sálmum. Drottinn, þú rannsakar og þekkir mig, hvort sem ég siti eða stend, þá veist þú það. Þú skynjar hugrenningar mínar álengdar, hvort sem ég geng eða ligg, þá athugar þú það og alla vegu mína gjör þekkir þú. Eigar það orð á tungu minni að þú drottinn þekkir það ég til fulls, þú umlikur mig á bak og brjóst og höndina hefur þú lagt á mig. Sú þekking er undursamlegri en svo að ég fái það skilið. Of háleit, ég er henni í vaxin og hvert geti farið frá anda þínum, hvert flúið frá augliti þínu, þótt ég stíð upp í himinin, þá ertu þar og þótt ég gerði undir heima að hvílu minni, þá ertu einnig þar. Þótt ég lyfti mér á vængjum morgunróðans og settist við ysta haf, einnig þar myndi hönd þín leiða mig og hægri hönd þín halda mér. Og þótt ég sagði, myrkrið hylji mig og ljósið í kringum mig verði nótt, þá myndi myrkrið eigi verða þér og myrt og nóttin lýsa eins og dagur, myrkur og ljós eru jöfn fyrir þér. Þú hefur myndað nýru mín ofið mig í móðurlífi, ég lofa þig fyrir það að ég undursamlega skapaður, undursamlegur verk þín, það veit ég næsta vel. Bein þín voru þér eigi hulin þegar ég var gerður í leyndum myndaður í djúpum jarðar. Augu þín sáu mig er ég enn var ómyndað efni. Ævidagar mínir voru ákveðnir og allir skráður í bók þína áður en okkur þeirra var til orðin. Við skulum byrja saman. Drottinn frelsar okkar við þökkum þeim fyrir það að þú gafst okkur Sigurbjörgu, ástvin okkar. Og fyrir allt það sem þú með henni veittur okkur, við þökkum þér einnig fyrir náð þína og þær gjafir sem þú vilt veita okkur. Þú gafst henni lífið og allt sem prýtti hana og þegar við kveðjum hana, byggjum við þig að þú vakir yfir okkur og styðir við okkur. Amen. Og við saminum síðan og byggjum faðurvorið og við rauð og fyrir gef oss vorar skuldir, svo sem við er og fyrir gefum vorum skuldunaut. Egi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Ég nefndi það í upphafi að þetta er persónuleg kveðjustund nánustu ástvina. Og fljótlega þá megi þið ganga hér að kistunni og kveðja. Það er hægt að signa yfir. Signingin er tákn fyrir ást og kærleika. Allt eftir því hvert og eitt ykkar kýs að gera. Það hefur hvert og eitt ykkar þann háttin á sem að ykkur þykir eiga við. Ég ætla að fá að taka blæjuna frá og síðan gangi þið að og kveðið. Svo sem vera
Thank you.
Byðjum saman, drottinn allrar huggunar sem reistir son þinn frá dauðum, lítið náð til okkar og heyr bænir okkar þegar við ákvöldum þig og hjálpa okkur með huggun þíns heilaga orðs. Hjálpa okkur að sigrast á óttanum við dauðan og hvíl í öruggri von upprisu og eilíft líf. Mynd okkur á að þú telur daga okkar Við mættum öðlast vitt hjarta fyrir trúna á Jesu Krist. Blessað okkur þessa stund í helgidómi þínum og láttu okkur finna huggun og styrk fyrir samfélagi við þig og þeim blessaða son Jesu Krist. Við byðjum í nafni hans. Amen. Í Davíðssálmum standa þessi orð, drottinn til himna nær miskun þín, til skýjana trúfæsti þín. Hversu dýrmætt er miskun þín ó Guð, mannanna börn leita hælis í skugga vængja þinna, því að hjá þér er uppspretta lífsins og í þínu ljósi sjáum við ljós. Og svo ritar postulinn því að enginn okkar lifir sjálfum sér og enginn deyr sjálfum sér. Ef við lifum, lifum við drottni, ef við deyjum, deyjum við drottni. Hvort sem við þessum að lifum eða deyjum, þá erum við drottins.
Því að til þess dó Kristur og varð aftur lifandi, hann skildi drottna bæði yfir dauðum og lifandi. Amen. Rísum því næst á fætur og heyrum heilagt guðspjall. Hjarta yðar skelfist ekki. Trúið á Guð og trúið á mig. Væri ekki svo, hefði ég þá sagt. Farin burt og hef búið yður stað, kem ég aftur og tekuðu til mín. Svo þér séuð einnig þar sem ég er. Veginn þanga sem ég fer, þekki þér. Tómas segir við hann, drottinn við vitum ekki hvert þú ferð. Hvernig getum við þá þekkt veginn? Jesús segir við hann, ég er vegurinn, sannleikurinn og lífið. Enginn kemur til föðurins nema fyrir mig. Þannig hljómar þið heilaga guðspjall, lofsið þig Kristur. Lífsins vængjavítir, morsins yng og svo.
Þann 16. apríl árið 1944 fæddist hjónunum Pálma Sigurði Þórðarsinni og Þóru Stefánsdóttur stúlkubarn. Fyrir áttu þau Ölmu, Kolbrúnu Dröfn, Stefán Guðfinn og Gústaf Berg. Og ári síðar kom síðan Þórður í heiminn. Stúlkan fékk nafnið Sigurbjörg Dan. Hún var skírð á Kolfreyjustað á gamlársdag. Hún fékk fyrra nafnið frá föðurömmu sinni og Dan nafnið var í höfuðið á Daniel föðurbróðurinnar sem druknaði í firðinum heima rúmlega tvítugur. Það eru margir í ættinni sem bera nafn hans og fjörðurinn heima var Fáskrúðsfjörður þar sem hún ólst upp við leik og nám í góðum hópi systkina og vina. Vegna aðstæðina biður bróður hennar Stefán Pálmason og fjölskylda fyrir innilegar samúðarkveðjur og þakklæti færa þau fyrir samfylgdina í gegnum árinu. Sigurbjörg upplifði miklar breytingar á ævi sinni varðandi lífsgæði. Hún elst upp í húsi sem var á þremur hæðum. Neðsta hæðin var geymsla fyrir kol, ýmis matvæli og fleira. En voru ekki komnar fristikistur enda ekkert rafmagn til að halda þeim í gangi. Framan af var hún í herbergi með systkinum sínum, en eftir að þau fluttu og rafmagn kom í þorpið, var hægt að innrétta neðstu hæðina fyrir vistaverur og hún fékk eigið herbergi á efstu hæðinni með góðu útsýni yfir fjörðinn, þar sem hún gat fylst með skipaferðum og einstaka sjóflugvélum sem lentu skíðum sínum á sjónum. Sigurbjörg var mikið úti við og naut sín við leiki. Það voru boltaleikir, fallin spýta, yfir og stoð og eins höfðu fjaran og bryggjan mikið aðdráttarafl. Hún lá á maganum og veitti marhnút. Ekkert veitti þó meiri spennu en að fleita sér á ísjökum. Hugsanlega vegna þess að allt fullorða fólkið hafði saminast að banna það. Og þegar Sigurbjörg varð eldri varð hún vör við ungan mann sem vandi komu sínar austur á sumrin. Það var Magnús Kjartan Ásgeirsson. Og einhver tíman var hún á héraðsmóti á Hallormsstað og þá gafst tækifæri á að kynnast honum betur. Sigurbjörg segir að hann hafi verið fjallmyndarlegur. Og þann 14. nóvember 1965 ganga þau í hjónaband í Neskirkju. Þau áttu saman fjögur börn. Elstur er Pálmi Ásgeir, fæddur 1963. Kona hans er Shelley Hines. Börn þeirra eru Patrick og Gabriel. Fyrir átti Pálmi Ásgeir Inga, Öru Dan og Unu Dan. Næstur í röð systkinanna er Garðar Helgi, fæddur 1966. Eiginkona hans er Guðrún Guðlaugsdóttir og börn þeirra eru Bjarki Dan og Sindri Dan. Næst yngstur er Kjartan Páll, fæddur 1973 og er hann í sambúð með Helgu Hrönn Þórsdóttir. Börn þeirra eru Magnús Ari, Birna Karin og Helgi Páll. Yngst er Dana, fætt 1975 og sonur hennar er Jón Þórarinn. Barnabörnin eru orðin sex talsins, eða barnabarnabörnin þar að segja. Og Pálmi og Shelley, systur Shelleyar og mamma hennar, ásamt Patrick og Gabriel, biðja fyrir samúður kveðju frá Kanada. Einnig flytur kveðju sína frá Kanada, elsta barnabarnið, hann Ásgeir Ingi. Una Dan vil líka þakka fyrir samfylgdina og sendi sína kveðjur frá Dalvík. Og einnig flytja kveðjur frá vinafólki, Stínu og Geira. Eftir að hún hafði lokið námi við skólan á Fáskrúðsfirði, flutti hún til Ölmu systur sinnar á Akranesi og tók landspróf við gagnfræðaskólan þar. Sigurbjörg vildi læra meira og lauk námi við Þroskaþjálfaskóla Íslands árið 1991.
Hún starfaði lengi við Landspítalann í Kópavogi sem deildarstjóri. Henni og Magnúsi þótti gaman að ferðast og fór í ófáar ferðirnar, bæði ein og með vinum og ættingjum. Hennar nánustu ættingjar eru sammála að Sigurbjörg hafi átt mjög gott með að tjá sig skriflega og einnig í gegnum handverk. Hún saumaði til að mynda vel yfir 30 jólasokka sem ættingjar fengu í gjafir. Hver sokku var persónulegur og tók mið af þeim sem þáði. Hún var dugleg að senda gjafir og fróðleg til barnabarnanna í Kanada. Þannig miðlaði hún til þeirra fróðleg land og þjóð. Hún lagði mikla rækt við barnabörnin, bæði að kenna þeim og einnig að veita þeim aðstoð við ýmislegt. Hún var líka einstök þegar kom að því að hjálpa sínu nánustu við heimanám. Þá lagði hún á sig mikla vinnu til að geta veitt þá aðstoð. Hún var mikil fjölskyldukona og naut þess að hafa fólki sitt hjá sér. Sigurbjörg var gjafmild, þrælduleg, ósérhlífin, klár og klettur í lífi sinna nánustu. Allt hefur sinn tíma, að lifa hefur sinn tíma og að deyja hefur sinn tíma. Sigurbjörg lést 27. júlí síðastliðin á Landspítalanum. Minning góða konu lifir, við felum hana drottni upprisunnar og biðum hann að veita þeim huggun sem syrgja. Amen. Í heiminn og hjúrað að sér Hún heitasti elskað og fyrirgaf þér Hún ætíð er skjól þitt, þinn skjöldur og hlýr Hún er íslenska konan sem ól þig og þér helgar sitt Oh.
mér var skjól þitt, þinn skjöldur og hlýr. Það var íslenska konan sem ól þig og gaf þér sitt líf. Samanumst í bæn, drottin við þökkum þeim fyrir þessa kveðjustund. Viltu hjálpa ástinu Sigurbjargar að muna eftir og þakka fyrir það líf sem hún lifiði. Haltu utan sorgmæta og hugga þá sem huggunar eru þurfi. Gefðu okkur von þar sem örvænting er, huggun þar sem sorgin er og ljós þar sem myrkrið grúfir. Gefðu okkur styrk, von og kærleika þinn, umvefðu okkur öll elsku þinni sem nærandi og hlý og huggandi. Þú sem ert ljós heimsins viltu senda þeim sem nú syrgja þitt eilífa ljós. Í Jesu nafni, amen. Og við byggjum saman, Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomið þitt ríki, verði þeim vilji svo jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss voru skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðinn að eilífu. Amen. Lofaði sé Guð sem eftir mikilli miskunn sinni hefur endurfætt okkur til lifandi vonar fyrir upprisu Jesu Krist frá dauðum. Jesus sagði, ég er upprisan og lífið, sá sem trúur á mig mun lifa þótt hann deyji. Sigurbjörg Dan Pálmadóttir, á jörðastu komin, að jörðu skaltu aftur verða og af jörðu skaltu aftur upprísa. Moldin hverfur aftur til jarðarinnar, þar sem hún áður var en andinn til Guðs sem gaf hann. Veit henni drottinn þína eilífu hvíld og lát þitt eilífa ljós lýsa henni. Hún hvíli í þínum friði. Amen. Faðir, sálu mína, því
Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjón og lýsa yfir þig og sé þig náðugur. Drottinn upplyfti sína augliti yfir þig og gefi þig frið. Amen. Við áttum sól.